Changsade W Mix Garo channel git notko skie ra·ani baksniona ia videona rimchaksotaia. Degimina na·a gital mande ong·genchimode like aro subscribe ka·atna gualpana sakantikon mol·molatenga. Unigimin an·ching dipet amjana somaiko u·ia. Mejararam dakoba ong·chim. First round-ni ka·sinani ta·rakanirangkon tik dake donna gita, jujajana gita dakemo an·chingni video edit ka·o, jeakode crops-rangko jakkalemingna tik dake donna gita man·gen. Photo-rangko edit ka·genchimode an·ching crops-rangko ra·emingna jujajana gita tik ong·e measure ka·amo dona. Indaken ua cha·surang jedakode jitjawa tik ong·e donggen. Ua first-rangko tik ka·e dona tarigipakon measure ine mingna agana. Da·ode maikai measure ka·a iarangkoba an·ching nianggen. Measure-ara dingtang dingtang bakrango measure ka·na gita man·a. Two first measure-o, skanggipa two first measure-o na·a measure ka·na gita man·gen. Gnigipao three first measure-o na·a measure ka·na gita man·gen. Gittamgipao four first measure-o na·a measure ka·na gita man·gen. Six first measure, eight first measure-o na·a measure ka·na gita man·gen. 12-rango, 10-rango, indake mingna measure ka·rurangna gita man·gen. Indake 16, 18, aro indake chigarangona an·ching measure ka·rurangna gita man·gen mo. Da·ode two first measure-ko niangna, skanggipa strong accent-ko see ra·chengbo nike strong accent. Ni ja·mano, strong accent-ni ja·mano first-ko weak accent-ko segnok, ne weak accent. Ian two ong·aijok. Ia strong accent ming weak accent ian two first measure ong·aijok. Da·ode uan ge·gnisan measure sa·o cha·su gnisan dongaijok. Uan two first measure. Da·ode ia ge·gni cha·su ge·gnini gisepo uchi weak accent-ni jakrachiba bileng, jakasichiba bileng. Da·ode ia bileng donggiparangara maiko dakena, ia bileng donggiparangara notes-ko dongen. Ia notes-ko dongen, jakrachaba, jakasichiba. First ge·saoara notes ge·gninasan biap donaia. Uchi ge·sa jakrachi, jakasichi ge·sa. Two first measure-ona notes ge·gnisan dongenchimode, da, da inisan gam·aigen, indiba notes ge·gni, ge·gni, inchibak ge·sa donatangone dan, dan, da ine gam·anggen. Three first measure-ko niang. Three first measure-ara skanggipa apsan daken strong accent-ko sechengboni ja·mano colon dakgipa first chong·motan cha·suko sebo weak accent-ko. Ni ja·manode bileng bileng on·bojok, sheet ge·gni taribojok. Iano notes-rangko dona. Da·ode sheet-rang ge·gni, ge·gni. Da·ode three first measure-ode pangnan na·a changgittam dokna gita nanggen. Changgittam time dokna gita nanggen. One, two, three. One, two, three. Dake mingna time changgittam dokna gita nanggen. Da·ode maina ianode cha·surangde ge·gittamsan dongaia. Ua strong accent cha·su ge·sa. Ni ja·manode uchi weak accent ge·gni donga. Ian cha·su gittam ong·jok. Da·ode three first measure-ode an·ching uiaha time changgittam dokna gita nanga. One, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three. Dake mingna dokna nanggen mo. Guitar dokgiparangba first aro cha·suni kri, badita measure-o na·a dokenga uni kri time-ko adjust ka·e dokna gita nanggen. Ong·jaode three first measure-na deng, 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 deng dake dokarigipao four first measure-rangna dokachokode gitming, ua cha·surangming, measure-rangming melejagnok. Nang·ni git ring·gipaming, ua guitar dokgipani, dokgipamingde a·mikprang ong·aignok. Unigimin, na·a mai measure-o guitar-ko dokenga, uni kri, nang·ni gito badita measure dona uni kriha na·a guitar-rangko dokna gita nanggen. Da·ode four first measure-ko niangna. Four first measure-ode ge·gni ge·gni ata bak ka·bojok ne. Uchide two first, three first-ode bak ka·ja. Indiba four first measure ong·angjokode ru·angjok. Ru·anganigimin ata bak ka·bojok mo. Two, two dake mingna. Da·ode strong accent-ko seboni ja·mano colon dakgipa ge·gniko sebo. Uchide sheet ge·sa, uchi sheet ge·sa donbabojok. Colon-ni jakra, jakasio. Ni da·ode ata bak ka·bojok. Uchi ge·gni, uchi ge·gni dakna nanggen mo. Ata bak ka·emingna, adha bak ka·gipako mai mingana medium action. Medium action-chi bak ka·e uchi colon ge·sako dontaia. Colon-gipara weak action. Weak action-ko donatba uchiba sheet taribojok, uchi bakba sheet taribojok. Da·ode ian four pass measure ong·a. Four pass measure-oba apsan dake ina sheet-rango na·a notes-rangko donna man·gen aro uniko bak ka·taimingna sheet ge·sano adha adha dake sualemingna notes ge·gnirangko donatna gita man·gen. Da·ode four pass measure-o maike time-ko dokna gita nangana, maidake guitar-rangko dokna gita nangana, guitar-ni re·anirangko maidake gam·atna gita nangana, guitar-ni sound-rangko, four pass-node changbri time dokna gita nanga. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 dakemingna. Four pass measure. Da changbri dokna gita nanga. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dung, ch, dung, dung, ch, dung, ch, dung, dung, ch. Example-sa mesokatengane andine. Iana melisa guitar-ko dokbo. Ian four pass measure. Six pass-ko niangenok. Apsan dake na·a strong action-ko donbo. Uni ja·mano weak action-ko donbojok, colon dakgipako. Weak action-ko donani ja·manode jakkara ketchi sheet taribojok notes-na. Uni ja·manode weak action-ko dontatbo colon dakgipako. Ko donatarachiba sheet donatbojok. Da·ode ian ge·gittam bak ong·jokne. Ge·gittam pass-rang ong·jok. Ge·gittam pass-rangko bak ka·bojokmo, medium action-chi. De six pass measure-ode maike time dokgenna. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Changdok dokna gita nanggen. Uan three pass measure-ming apsan ong·a time-de. Indiba ua bariangaharo ge·gittam. Time-de ge·gittam. 1, 2, 3. Gengreng dake dokatode. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ine. Six pass measure. Ine, guitar-rangba apsan dakean. Ua time melisa. Da·alni video-rangde iarangsan. Nisoenggipa sakantikon mitela, na·simang ma·sina sikgenchim ong·ode ango kanti ka·eba, ba comment ka·eba sing·atna gita man·aigen. Unigimin na·simangna talatna gita kusi ong·aigen. Unigimin sakantikon, bye bye.